Nitak pha ci-in hih tengah khangno le tulai khuahun i kikhopna panin a thakin no teng khempeuh Jesu min tawh kong muak kik uh hi. Hih bangin kote tawh nitak gukna ciangah nong omkhoppih uh, Pasian min nong phatkhoppi uh pen lungdam mahmah hi ung. Tuni nitak gukna ciang hong tonpih i biak Pasian min zong i phat hi. Tua khit banah kong gen nopna zong hih bangin ah kote tawh nong omkhopnate uh, hun nong zatkhopnate uh ah zong i like nong piaksakna uh, comment ah na thangahnate uh nong atsakna cihte uh zong ko na sim ciatciat in ah tua ten zong tha tampi tak hong pia beh hi. Tuni nang a dingin a khatveina hi khangno le tulai khuahun cih kikhopna a khatveina nong kikhelhna ahi zenzen le comment te ah zong kei a ding a khatveina hi cih bangin kote hong theisak in. Tua le zong kote zong tha tampi tak na ngah beh tuam ding hi ung. A zenzenin nisim hih kipat a kipan tuni ni gukna ni ciang dong ko tawh kikhawm khawm a Pasian thu lungngai khawm na hih leh zong comment ah tuni a ni gukna hi ai zong tua dan in nong atsak un. Hihte in pen kote tawh no pumkhat i hihna, Pasian thu i lungngai khopnate hangin zong vangliatna om hi ci ko i thungetna le upna hi hi. Tua banah zong US gam sunga om state tuamtuam pana hi it le ngai Zomi kuamah peuh ciatin zong nong etna mun uh, thu nong ngaihna mun uh, na gam na khua uh hehpihna tawh comment ah hong at un. Tuate panin zong koi mun koi mun panin thang kipia hiam cih zong ko na en hi ung. Tua bek tham lo in ah gam tuamtuam maw, gam pualam a pana hong en ahi Khazih sunga Zomi u le nau a kuamah ciatin zong nong etna gam pan un zong comment te hong at un cin hih teng panin a thakin hong ngen behbeh nuam lai ung. Tu kong gen nop khat ah pen bang hiam cih leh tua hong pai ding maw, Saturday nipi ni, July ni 4 ni suak pe maw, tua ni ah pen thu hoih thu manpha hun khat om ding hi cih pen hong gen nuam hing. Sun nai 3 pan nai 5 kikal Eastern Time maw, hih US gam sungah Eastern Time sun nai 3 pan nai 5 kikal. Tua sungah pen hun hoih hun pha khat kihong ding a, Zoom meeting mah hi ding hi. Tua tengah pen hih en in, hih hun zatna hangin nuntak thakpihna, ahih kei leh zong na thangahna, ahih kei leh zong teci na pan nopna a tuamtuam om leh zong tua hun tengin ah hong kihel un cin hih teng pan hong sam nuam ung. A zenzenin tua bangin nong kihel nop ahih leh zong Zoom te maw, kong sak theih nading un comment ah zong kihel nuam ing ci bangin kote hong theisak khol un cin hih teng pan hong ngen beh nuam lai ing. Tua khit ciangin zong hih tengah maw thungetna hun pha pen ko thupi ka sak mahmah uh ahi a, hih hun i kipat ma nai 7 le minute 15 panin zong thungetna devotion dan maw i na nei ung. Tua khit ciangin zong nitak hih hun man khit nai 9 khit ciangin ah, tua ciangin zong ko thungetna hun khat na la hi ung. Tua hunte zong comment ah thunget lunggulh a neite, lungsim lungkhamte bek hi lo in ah Topa min phatna ahi zongin nong thunget nading na deih na lunggulhnate uh hi leh zong comment hong at un. A zenzenin mipi muh ding na deih kei a leh zong hih comment nuai ah maw link khat na om ding in ah, tua tengah pen hi leh hih page tawh message ah na lut suak ding hi. Tuate hi leh pen mipi muh loh ding ah a deihten zong tua ci thei uh teh cin hih teng panin ah hong gen nuam ing ei. Tuni tak pen hun hoih hun phate sang khawm leuleu ding i hih manin Topa min i phat hi. Tuni tak zong a beisa hunte mah bangin ah i vekpi in Topa in ah hong ompih ding a thu hoih mu thu manphate ngai khawm ding i hih manin ah Topa min i phat hi. Tuni tak a hun paizia ding tawm ken hih teng pan ah gen ning maw. Dena i hun kipat ma tumging maw guitar zak nop mahmah tawh tumsak pen U Mung Ta hi a, amah pen Atlanta, Georgia panin ah hong kihel hi. Aman zei Topa bangzah na lian cih la tawh eite a dingin ah i Pasian min phatna hong kihel thei hi. Amah pen kong gen nop khat ah zong hi leh Zoom media pute khat hi a, hih tengah ei huih tung panin ah ei teng khempeuh i kimuh theihna, i kiho theihna, Topa min i zat i phat khop theihna, Topa sungah lungtuak takin i omkhop theih nangin ah aman tampi tak hong huh hi ci hi teng panin ah hong pulak nuam ing. Topa'n amah thupha tampi tak na piaksak beh ta hen. Amen. Tua khit ciangin ah hih hun pulakna khit ciangin ah kipatna thugen ding pen Liang Ngai Nu hi ding a, aman Grand Rapids, Michigan panin tuni in ah thungetna hong neihsak ding hi. Tua khit ciangin Pasian phatna la pen Kimpu te unau in ah Chapel Hill, North Carolina panin ah Peace in Christ cih tawh Pasian min phatna hong neihsak ding uh hi. Tua khit ciangin nitak sim i neih Creation Health pan a maw, Health Talk i neih pen tuni pen ai tung ta hi hang. A zenzen in tuni a patna nong etna hi zenzen khak leh kipatna kipan a C pan a maw, ka kipat hua CREATI hi na tuni ai hong tung ta hi. Tua hi leh pen tuni Doctor Tongpi in ah hong gensak ding ha. Aman interpersonal relationship cih ni le thum kikal kizopna tua thu tawh eite a dingin ah thu manpha teng hawm sawn ding hi. Amah pen tuni tak Boston, Massachusetts panin ah hong gen ding a, tu laitakin Harvard Medical School ah siavuan a sep lai, siavuan sang a kah laitak hi. Tua banah amah innkuanpihte tawh Orlando, Florida a om hi cih zong hi teng panin hong gen beh nuam ing. Amah khit ciangin ah Zomi lakah la siam maw, nu siam tawh, ei Zomi lakah zong i angtanpih mahmah hi a, amah zong tuni tak eite tawh hong kihel khawm thei ding ahih manin zong hi teng pan angtang mahmah hi ung. Tua ahih manin tuni pen nu siam tawh in ah aituam itna cih tawh Topa min hong phatsak ding ahih manin lungdam mahmah hi ung. Tuni pen aman Miami, Florida panin ah eite tawh hong kihel khawm thei ding hi. Tua khit ciangin ah hunpi hi maw, sermon thugenna hunpi pen tuni Lia Kim Boi in ah hong gen ding hi hi. Lia Kim Boi pen a tamzaw in i theih nading a Pastor Suan Mang maw, mi pawlkhat in zong Salama ci a thei a, amah i tanu a u pen hi. Tu laitakin amah Southern Adventist University ah theology major in ah kum nihna a sin laitak ahi hi. Aman pen a innkuanpihte tawh Atlanta, Georgia om khawm uh hi cih zong hi teng pan hong gen nuam ing. Tuni tak aman Youth and Education cih maw, khangno le pilsinna cih thu tawh eite hanthotna le thu manphate i kiang gen khawm ding hi. Tua khit ciangin ah zing ciang a ding ahi zong announcement hun maw, thugenna hun hong hi ding a, hun man lungdam kohna le huam thungetna pen Sia Khup Tawng in ah Tulsa, Oklahoma panin ah eite a ding neihsak ding hi. Tua khit ciangin ah i hunte pen Kimpu Seven in ah a guitar siamna, guitar tumna tawh Topa min phatna tawh i khum ding hi. Tun hun kipat nangin ah hun ap nading Lia Lun Ngai a sam hi pah ni. Thungen ni. Ina hehpihna tawh kim Topa Pasian aw, lungdam ing. Tuni ina hih bangin a nitak guknate nangma thugen thei ding hun phate nong piak manin lungdam ung. A masa ina kong kunpih uh mawhna khialhna ka neih khempeuhte zong maisak ta in. Hih ka thugennate, nangma thu ka gennate uh hi ta leh Topa aw, nangma min phatna ka neihnate khempeuh ah Topa nangma nong ompih inla, la kisakna hangin, thugenna hangin nangma theihna loten thei ina, a theisate ina hatna in nei zaw tham, nei zaw in Topa nangma lamah ka hatna semsem nangun hih thugenna hunte ah nangman hong ompih ta in cin, Topa Jesu min suangin thu kong ngen hi Topa Pasian aw. Amen. Kong sak ding uh la pen Peace in Christ hi. There's peace in Christ when we learn of Him. Through the love He felt for us when He bore our sins. Listen to His words, let them come alive. Ei, lungdam peuhmah ei, Kimpute unau, zaknop mahmah ei, sia mahmah uh ci. Tuni kei min pen Tuangpi hi in, Boston, Massachusetts pan dam maw ci a hong gen nuam ing. In tuni pen Creation's Health Talk, cidamna nuntakna lifestyle talk pan a thupi mahmah ai interpersonal relationships thu kikum ni. In hiah screen share, screen share ma, screen share theihna dinga media puten hong hu laitakin, tu ai pen interpersonal relationships maw, in te pan ei Zo pau a gen ding ci le hang, nih le thum ai kia le tua sang a tamzaw kizopna maw. In hi Creation, CREATION, Creation a tuni ni gukna ai cianga ai interpersonal relationships te tuni a kitung ta ding hi. Interpersonal relationship i ci pen hi le mihing i hihna ka le maw, mihing i hihna ka le Pasian in midangte tawh i kizop theihna dinga, midangte tawh na i khawm theihna dinga, midangte tawh lam i siauh khop theihna dinga, i paupih theihna dinga Pasian hong bawl ngiat hi. Ei le ganhing dangte mate, Pasian in nidanga maw, Pasian in creation hun laitaka ganhing zong tampi tak bawl mah hi. Ganhing teng zong it hi. Hang mihingte hong bawl ciang, aw, Adam nangawn, mate, Adam nangawn, Eve ama i interpersonal relationships a neihpih ding maw, a kizoppih ding Eve pia hi. Tua cianga hi interpersonal relationship i ci pen mihingte a ding a thupi mahmah hi. Tu hun bang COVID-19 hanga quarantine bang kinei cianga mite lawm le gualte tawh kithuah kha lo maw, tua cianga tua khong ciang e maw, kilung khatvei ciang kilung kithei mahmah hi. Tua ciang a thupi lam tua kilang zawzaw, kilang semsem hi. In interpersonal relationship kici ciang a tuamtuam om hi mate, innkuan a zong hi thei, nu le pa, u le nau maw, lawm, nu le pa, sangkahna ah i lawmte, ai te sangkahna ah i lawmte zong hi thei, sangkahna ah i siate zong hi thei. Mate, nasepna zong i colleague, i nasepihte zong hi thei, i boss te zong hi thei. Mate, in te pan in veng, neighbors te zong hi thei. In te pan tua zong, tua interpersonal relationship tuamtuam om ciang i zat dan zong kilamdang thei mate. Nisim i paupihte zong om, maw, ai kia le khatvei ciang online khong a bek i paupih zong om. Ciang a tuamtuam relationship a tuamtuam om, tuate pen a tuamtuam a kiho. Eng bang hih relationship i et ciang maw, kizopna i et ciang bang man hiam cih leh, na teng a baih ciang, na teng a sempih ciang relationship te baih hi. Mate, nupa te bang hi leh sum khong a hauh ciang, oh, sum kinei ta ei ci-in ut bangbang le ciang a na sempih. Mate, lawm le gualte zong kitotna khong a nei lo ciang, oh, best friend, best friend bang kicici uh hi. Ahi hang, haksatna i tuak ciang, oh, haksatna i neih ciang, relationship te pen haksa hi. Haksatna i tuak ciang bek a, hih i kizopnate pen nasep kisam hi. Mate, hih pen, hih na utdan a kipai hi lo in, work, nasep, effort kisam ngiat hi. Tua ciang a, ei, kei tuni in ei nuntakna ah, ei takna ngaihsun ding hi le hang, na a baih ciang bawl relationship baih. Maw, ahi hang a haksa ciang, na haksa ciang, hih ei relationship, i kizopna, koici hih suak ding, koici kalsuan ding, ken tuni golden rules thum, kei ka zat leh, kei tawh kong share nop, tuni hong gen nuam ing. A pat masak hi leh, seek first to understand, then to be understood. Hih pen laibu khat ka simna pan ka lak hi in, ken teng ciang a tamzaw hong gen nuam lai ni. A nambat nih hi leh, watch your mouth. Maw, na kam en in, na kam tadi thai in, maw, na kam careful sak in. A thumna hi leh, think win-win. Ciang a, a pat masak hi leh, seek first to understand, then to be understood. Tangthu khat hong gen nuam ing. Sangkah lai, college ka kah lai a, ko group project nei ung. Group project, group member li, kei tawh pau, kei tawh a kihel group li nei un. Ente ban deadline khat om hi. Deadline khat ka sep ding uh, deadline khat om in, ka lawm khat kiang maw, ka member khat kiang maw, oh, nang e maw, hih a cian lai teng khempeuh, nang man zo in la maw, hong submit in, cia ko kisawl hi. A man zong, oh, ki mahmah ning e maw, tua ni Monday hi in, Friday ni ciang e maw, submit ning e ci. Ente mah Friday ni ciang a man submit lo. Friday ni ciang submit lo ciang a, ente pan ka siapan ko kiang hong email in, oh, bang hang submit lo na hi vua maw, oh, na mat uh, na mat uh, a tam ngah kei ni uh teh, ci. In, ko a lawm theng thum in, heh lua, a bang ci zizen a hia hi pa e maw, kician kei si a kia le maw, oh, thadah si, cian a maw ko heh kei ta. Heh kei ta in ama email bang khak zizen, text bang khak zizen e maw, nang a bang ci na hia e maw, cian, a bang ci lawmlawm na hia cia, tampi tak e maw, hehsa hi. Ahi hang bang ci hiam cia tua ka lawmpa pen, tua a zan hal a, a nu cancer ngah in, a cancer ngah cia thei. In amah lungkia lua maw, oh, ka nu cancer ngah i ciang a, tu zawk, kha thum kha li bek nuntak na om na ciang a kei, tua sang, tu semester tawp ning in lai in ciah ning. Cia hong gen mawk. In tua ka ngaihsut kik ciang ko, ka heh pen kisik kawk e. Oh, hih pa mate, hih a nu a si ding hi ta pen ko, hih project khat lo dih hang a, ko, na va tawng kei maw, tin tua in lesson tampi tak hong hilh hi. Tua mah bang a, ei kizopna ah, ei nuntakna ah, bang lo khat i tuak ciang maw, heh pah ding hi lo hi. Mate, mi khat te i seek first to understand. Ko i ka hih ding taktak pen hi leh, oh, lawm, a bang hang submit zo lo na hiam, cia, ama i a situation, ama lam pan ka understanding thupi masa hi. Mate, tua ciang a, hih pen seek first to understand, then to be understood. Tua ciang a, mi khat i tel nading a, maw, mi khat generally i tel nading a, bang hiam cih leh empathetic listening. Maw, ngai bek, bilto bek ngai lo dingin, empathetic listening, maw, bang, empathy zang ngiat ding. Mate, mi thuakna pen, ei, i thuak dan. Ken, oh, hih nang in thuakna pen, oh, ken thuakna bang a i ngaihsut ding, tua thupi sa ing. Maw, hih dan a, aw, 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 bek ci lo dingin, aw, hih haksa ing a ci ciang, aw, bang hang haksa hiam cia, teltak a maw, ngai ding. Tua khit ciang, man, aw, haksa hi a cia leh, aw, mukhut khong, maw, kawk kawk pah lo ding. Mate, i atmosphere, aw, caring le positive problem solving. Aw, hih sempi lo ciang a, aw, koici hih ding, koici hanciam ding, koici kahto ding, koici hih problem solving cih i ngaihsut ding thupi hi. Tua khit ciang, listen to others without interrupting. Mi khat in thu hong gen ciang maw, aw, na kho bawk, na kho bawk, kei kong gen nop teng gen nuam ing, ci lo dingin, mi khat a man mateng ngai khinkhian ding, tua thupi hi. Tua khit ciang, Mi khat in thu hong gen ciang, ei ngaihsutna tawh, ei i muhna tawh a kibat loh hang, a kibat kei zong, maw, i ngaih ding thupi hi. Ngai bek ngai lo dingin, aw, nang tua hanga hih ut nai ve maw, ahih kei leh tua hanga hih deih nai ve maw, tua hanga hih sem nuam nai ve maw ci-a i ngaihsutpih ding, i na letpih ding tua thupi hi. Nambat nih, golden rule ahih leh, watch your mouth. I kampau, i zatte, hoihtaka i tel ding le i et ding thupi hi. Mate, hiah Proverbs ah, thoughtless words can wound as deeply as any sword, but wisely spoken words can heal. Te, ngaihsut lo a kampauna in temhiam bangin mi liamsak thei a, mipilte kampauna in tua bang liamna damsak thei hi. Tua ciangin nang in na kampau in kill ding maw, ahih kei leh heal ding? Nang i kampau in mi that ding maw, ahih kei leh damsak ding? Tua thupi hi. Tua ciangin nambat nihna hi leh, nang i kampaute thupi hi. Tua ciangin ken bang ngai, ken bang mi tawmcik, mi tawh kilem loh bang ka neih ciang, ken nih hi den hing. Think before you say, pray before you say. Mate, aw, hih heh kei, ahih kei leh lunghimawh kei in, tua mah tua ka gen ma, mate, ngaihsun, aw, hih ka gen takpi nuam hiam? Ahih kei leh pray, thu ngen ding. Mate, khatvei ciang online khawng ah zong kizang tai ciang a, kam bek pau hi lo in, text khawng, message khawng, email khawng ah hi leh, think before you send, pray before you send. Kei bang zan khawng bang hi leh, email ka type ciang, a zing ciang bek send pan, mate, zan ihmu, ihmu thu ngen, in tin a zing ciang sim kik in, aw, hih ka dan deih mah i ngei, cin te pan send pan. Tua ciang a, watch your mouth. And a thumna ah, think win-win. Zo zo ngaihsun in. Mate, tua pen hi leh, tun, a tamzaw ah hih kizopna ah, mate, miten, aw, hih kei ngah ding bek ngaihsun hi. Mate, mi, aw, ken i ngai, kei ngah ding bek ngaihsun, bang ci leh en lel nuam lo. Ahi hang, kei zawh ding le ka lawmpa i zawh ding, koici hi leng a sempi tam. Khatvei ciang ei sup ding zong om thei hi. Ahi hang, in the long run, long term solution ah, i lawm le ei, i en zo khawm leng, tua Pasian in thupha pia ding hi. Mate, tua ciang a, hih thu kikup ciang, ken ka benefit hiam? Teng pan, ka lawm pan a benefit hiam? Mi, ei, mite i, mi khemkhem ding, tua ngaihsun lo dingin, ei ni tegel i zawh theihna dinga, i zo theihna dinga ngaihsun ding thupi hi. Tua ciang a, tuni interpersonal relationship ah conclusion ah, hih thum maw, golden rules, seek first to understand, then to be understood. Nambat nih hi leh, watch your mouth. Nambat thum hi leh, zo zo ngaihsun in, think win-win. Lungdam peuhmah ei. Hello, i dam tek hia? Leitung thusia lasia haksatna tampi kawmkal panin ah Topa in i nuntakna teng kemin tuni hanita gukna lote tawh Topa min phat thei dinga hunpha le cidamna hong pia Topa tungah lungdamna ko masa ing. Eite hong aituam it a hong kem Topa pahtawina aituam itna sanggampa Jerry Kapi phuah aituam itna cih tawh Topa min phatna nei ning. nitak hun hoih hun pha hong pia i biak Pasian tungah lungdam hang maw. Kipat a kipanin a nitak gukna dong zawhpih, a nitak gukna dong tunpih ahih manin lungdam hang. Bek tham lo in ah, kum kipat a kipanin ah kha sungah buaina om hangin natna tuamtuam om himah ta se leh Pasian in kum lang dong zawhpih sitset in tuni i muh ngei nai loh kha thak ni thakte hong musak ahih manin zong lungdam hang. Tuni kei kong hanthotna ding a thulu pen presentation in lak ding in la. Khangno le pilsinna cih thulu hi. Hih thulu pen, pilsinna pen kei a dingin bang thupi sa pha deuh ing maw. In kei nuntakna pan ka muhkhak tungtawnin pilsinna a thupi lam mu ing. In kong kipat nadingin ah kei tangthu themkhat gen leng. Kei pen Zangkong ah suak hi in ah, tua ciang mucu kah man ahih hanga ka nu tawh khualzin kawikawi ka hih ciang ua sang hoih taka kah man lo, pilna zong hoih taka sin man lo maw. In Tedim ka ciah nunungah bel tan khat ei pawl sang Sakol lamah kah in ah tua laitaka ka siapipa pen Sia Gen Mung hi. Tua khit ciangin ah Kawlpi ah pai in ah tua tengah sang kah zo lo, sang kah khawl phot, tua khit tak ciangah US kong pai kuan ciang Zangkong Union ah maw ei pawl sangah kah kik leuleu tan khat kah in tua zo man lo leuleu a USA hong pai hi in ah kei pen Kawlgam ah ka sang kah thei a kipan pen tua kum 10, US kong tun mah ciang kum 10 dong pen Kawlgam ah tan khat nangawn zong a man zo lo hi in ah, ahih hang Pasian in hong ompih thupha hong pia in hih teng ka tun ciang tan li kah thei maw. Tua khit ciangin ah tan nga pan tua ka college dong pen ei pawl sang mah zom thei in ah tua sung tawntung ka et ciangah pen pilna a thupitna tampi takin mu ing. Bek tham lo in ah pilna pen Pasian kiang pan pai, Pasian a ahih lam phawk semsem ing. In ken thupi sa ka hih manin ah tuni ta khangno bek ahi lo maw, i live pan a thungai khempeuh nu le pa ahi zong, khangno ahi zong, mi khempeuh a dingin ah hih thupi ka sakna a hang hong hawmkhia nuam hi ning. Kong kipat nadingin ah Lai Siangtho mun hong sim ning. Hih pen Rome a lian 15 a neu 4 sungah kimu maw. In Lai Siangtho sungah om thu khempeuh pen eite hilh nading, eite in lametna nei-in i thuak zawh nading le i thahat theih nading a kigelh ahi hi ci. In tuni a kei kong gen ding khempeuh pen hih Lai Siangtho sung mah tawh hong genteh ning, Lai Siangtho sunga tangthu, Lai Siangtho sunga Lai Siangtho munte mah tawh hong hanthawn ding ka hih manin ah hih Lai Siangtho mun kong simkhia tawntungin live pan hong en khempeuh in lametna a nei ding, thuakzawhna a nei ding le thahatna a nei ding i biak Pasian in thupha hong pia ta hen. A banah hong pai dingin la, Lai Siangtho sung ka et ciangin a lui ahi zong, a thak ahi zong maw, Lai Siangtho sungah Pasian in a mizat mipil tampi tak om ahi ve. In kei thei pak teng hi leh Lai Siangtho lui sungah hi leh Mosi bang hi leh zong Pasian lamah Pasian i mizat mahmah khat ahi hanga tua kawma Egyptian pilna zong a man a nei maw. Tua mah bangin ah Daniel te khawng zong hi leh amau zong Pasian nasem, tua mah bangin Babylon University a pilna a neite mah. Tua ciang Samuel, Samuel zong hi leh pen upna sang, kamsang sang a man hong phuankhia masa pen maw. In Lai Siangtho thak sungah hi leh bang Paul, amah zong pen mipil mahmah, pau namdang tuamtuam a thei, Greek philosopher te khawng zong amah i a siam ci ni maw. In tua dan teng ka et tak ciangin ah tuni hanthotna kong gen ding pen Daniel le a lawmte tangthu hong telkhia ing. I theih sasa hi hangin ah pilsinna tawh kisai lamin thalak theih nading a om khak leh ci-in ah tuni tua tawh hanthotna hong pia hi ning. In i theihsa mah bangin ah hih Jerusalem pen Nebuchadnezzar i a sep kum mah tawh a sep hun Babylon ten hong uk hong la in ah hong zawh tak ciangin ah kumpipan mipil tengteng ahi ve. Mipil teng hong la in ah tua mipil siamna nei tengteng tua lo dang teng na sem ding ci ni maw. In a hang sang a kah ding ah amau teng lak tak ciangin ah hih khangno li teng hong pha maw. In Daniel le a lawm teng thum, Hananiah, Mishael le Azariah, amau teng thum pha in ah amau teng thum pen tua laitakin ah mipilte gen dan hi leh a kum pen 17, 18 kim khawng pha hi ci maw. In ei gualgual, ko gualgual ci ni. In khangno mahmah lai uh. In amau teng a tenna hang pen khangno uh, pilna nei, siamna nei, tua ciang a tha uh cing a mel zong hoih hi ci. Kumpipa in amau teng tel in ah hih kumpipa i an piapa, an bawlpa min zong thei nin lawh haksa in, aman pen an kumpipa an pia bek hi lo, hih khangno teng li pen aman tavuan la maw. Tavuan la in ah hih khangno teng li pen Babylon pau le a laihilh, tua lai pen Chaldeans kicin, tua a Chaldeans pau le a laihilh in ah, tua hi ciang a lai phisak maw, hih kumpipa i thauhna sangah a kah theihna dia lai a phi kul uh. Tu hun bang hi leh pen upate hi leh TOEFL test a neih dan, ahi kei zong khangnote bang hi leh ACT maw, SAT cih dan college a hoihtak a lut theihna ding. Tua hun lai a Babylon ah tua dan a kumpipan dotna nei in ah, tua teng pen hih Daniel le a lawmte thum ong ong uh maw, ong on tak ciang a kumpipa sang kah kha ding hi in, kumpipa sang min pen tua laitak Chaldeans ci in ah King's University in Babylon kici maw. Ya, mana en ni. In hih dan a a kah kha ding a amau teng ong kitel ci ni, Jerusalem pan a, in tua lo sang naupang dangte pen Babylon gam a a kahsa teng maw. In hih dan a ong kitel khia pen i et tak ciang, i ngaihsut tak ciang in ah kumpipan a gen mah bang in ah mipil misiam a teng khiat maw, Daniel a lian 1 a neu 4, 5 a nuaisiah teng en le hang a telkhiatna hang gen ding ahi ve. In amau pen pilna nei, siamna nei hi in ah, tua mah bang in ah amau pen Jerusalem ah zong sang a kahsa uh maw, hih Babylon gam tun ciang a sang ong kahsan hi lo. In hih tangval teng li pen Jerusalem ah college a kah ci maw, in Jerusalem College ci in tua teng ah kum 3 a kah hi in ah, tua laitak a a sia zong pen Jeremiah hi in ah, Jeremiah ukna nuai sung pan amau teng khangkhia. In Jeremiah in hih teng li pen bang hilh phadeuh hiam cih leh nek le dawn, tan ding le tan loh dingte maw, sa siang lo, sa siang cih dan a kipan a hilh hi in, amau tua ukna sung pan khangkhia ahih man in ah Babylon gam ah ong a kimat tak ciang a, sang kah tak ciang in ah hih sung ah zong nek le dawn a kipan a puk lohna lam maw, den ciang i pai ciang mu to semsem ni. In tua hun lai in pen hih Middle East in Israel gam ahi zong a, Babylon a gam ahi zong a, Egypt gam ahi zong a, tua hun lai a teng pen sang a kikahsakna gam le pawl sang, upna sang tawh thuah uh ci. Tu hun bang hi leh private school, ei pawl sang dan maw, ei pawl sangte zong kumpi sang a sin teng sin hi in ah, ahi hang a ei upna zong i sin dan a amau zong tua dan a a sin hi in ah, hih Daniel le a lawm teng thum pen Babylon sang ah ong kah tak ciang vua, Babylon University ah maw ong kah tak ciang vua, amau zong Babylon te upna a biak dan ahi kei zong a Pasian thute a sin uh kul. A sin uh kul in ah hih pen Babylon ah kum 3 sung kah ei ve, tua bang hoihtak a en hi le hang, tua a kah sung pen Pasian mangngilh nuam le mangngilh thei maw, in bang ci leh hih a theih ngei lohna Pasian thu khawng tampi tak a sin hi in ah, amau pen Pasian a mangngilh loh lam zong den ciang a thu i gen ciang i mu to semsem ni. In a ban ah hih Daniel le a lawm teng thum pen a khangno lai mah vua amau ze-etna a tuak pah in, a ze-etna uh pen nek le dawn maw, hih kumpi sang ah ong kah tak ciang a kumpipan a sang kah nading teng a vek a thau bek tham lo, nek le dawn a kipan a vek a kumpi an pia maw. In mipil sang ahih ciang a kumpi an vak in ah, a hang amau pen i theihsa dan a hih teng ah salim nono dawn theih a tuamtuam om ci ni. A hang amau a kihilhsa, amau gam ah Jerusalem ah a kihilhsa, Jeremiah hilhsate amau mangngilh lo in Pasian um bek hi lo maw, hih tangval teng li Pasian mi, Pasian um bek hi lo in Pasian i deih le deih lohte zong thei in tuate zong mang uh ahih man in ah, hih sate khawng nial in ah amau pen tui siangtho le teh le gah maw, tuate ne ding a gen. In a kiho dan uh zong thei ni, kiho toto in ah tua ciang ni 10 sung ong en in ci, ni 10 sung en ci ni. In ni 10 sung a man tak ciang in ah hih khangno teng li maw, Hebrew khangno teng li pen Babylon gam ah sang naupang tampite sang a a zah 10 a pil zaw, zong a mel hoih zaw, zong a tha cing zaw hi ci. Hih tungtawnin a en ding hi le hang, i tu hun a ei sang naupangte zong maw, tu laitak pawl sang a kah zong om ding, kumpi sang a kah zong om ding, i kahkahna koi ah i kah zong a biakna up lohna, kibat lohna khawng ah i kah ahi zong a, i Pasian tungah i cihtakna pen kilak thei maw, nek le dawn pan amau na citak ahih manin amau Pasian um bek hi lo, Pasian i deih lohte hi lo ahih manin ah Pasian in amaute thupha pia maw, dawi thu a sin ahi a, Babylon thu sin ahi zongin ah a sinpihte sangah Pasian in amaute lamsangin a zah 10 a pilna pia, siamna zong pia zaw hi cih. Hih khangnote tungtawnin ah ei khangnote ahi kei zong maw, khangno ahi lo nasem ahi kei zong upate in i etteh dingin hoihsa mahmah ing. Tua ciang hih bangin ah i om omna i cihtak theih nadingin bang dan hi ding hiam cih leh, hih khangno teng li ah a thum, a lawm teng thum zong amau mun takah ze-etna a tuakna om maw, milim bia lo dingah kipan amau bia lo in ah mei sungah kikoih a hang Topa Jesu na om ci dan. Tua ciang Daniel hi leh zong amah Pasian tawh nisim na kizom den, ni khat a thum vei thu ngen den maw. In eite zong sang kah laitak bel kibuai mah i kei zong thei ing. Kibuai in ah khat veivei thu khawng i nget ding i thadah kingen man lo thei hi. Ahi hangin ah sang khawng i kah, pilna i sin nasem i hi zong i om om i hih hihna peuh a Daniel dan a Pasian kiangah hun i piak zawh ding, Pasian i hopih zawh ding thupi sa ing maw. In hih zingsang nitak an nek thunget bek ahi lo, ni khat a thum vei Pasian tawh kiho ngiat le hang pen Pasian tawh kinai semsem in ah, Pasian in zong i eite thupha hong pia zaw ding hi cih mu ing. Hih Daniel pen a lawmte zong thupi mah in, a hang Daniel lamah hoih takin ah hong focus ning ila, tua kong etna pen Daniel pen Pasian tungah citak ahih manin ah Pasian in amah thupha pia maw. Thupha pia in ah Babylon gamah dawite upna a sin ahi zongah amau Babylon ah a sin uh pen ci astrology ci-in ah vantungah aksite thu khawng, tua ciang khut lam et khawng amau sin, mangkhiat sin, tua hi ciang aisan cih khawng sin maw, tua ciang mitphial bawl cih zong sin in, gahing sungkua zong sin in, hih pilna dang tuamtuam ci ni, tuate khawng zong sin ahi hang amau a sinnate tawh puk lo maw, in Pasian i hilhsa Jerusalem ah a sangkahsa tawh amau tua tengah a kihilh teng pen amau thei lai. In hih bale a omna gama, Babylon gama a kihilh khempeuh, a hoih lo khempeuh pen amau a sin bek hi in, a hang amau zang lo, Pasian tungah citak, Pasian tawh kiho den ahih manin Pasian in lamto in ah kumpi li pai le da Daniel pen zang maw, kumpite thudot, a galte, a gal kumpite i thudot a om Nebuchadnezzar, Belshazzar, Darius le Cyrus maw, in amaute thudot a om pen nasia mahmah hi maw. In hih dan a en leng pen kumpi bel hi lo, ahi hanga a thu hoih takin sim leng pen kumpite in amah thu dong ci pen Pasian in a laptohna maw, nakpi takin kimu hi. Tua ahih manin ah hih tengah khangno ahi zong ka cihsa mah bangin ah i ulian ihi zong, i sinsinna nasem ihi zong, nu le pa ihi zong, i nasepna, i sangkahna koima khempeuh Pasian tungah citakin ze-etna nengno a kipanin maw, Pasian tungah citak le hang Pasian in pen hong lamsang ding hi cih hong lakkhia hi. In hih tengah Lai Siangtho mun khat hong sim ning in ah, hih pen Korin masa a lian 12 a neu 5 le 6 sungah kimu in ah, nasepna a nam tuamtuam om a, ahi zongin a na i sepsak Topa a kibang ahi hi. Nasep nading siamna a mun tuamtuam om a, ahi zongin sep theih nading siamna a hong pia Pasian a kibang ahi hi, ci maw. Hih Lai Siangtho tungtawnin en le hang tun sangnaupangte sangkahna major tuamtuam om ding, doctor line la om ding, nurse om ding, hasewan, hasewan zong om ding maw, tua ciang i vanleng hawl ut om ding, galkap ut om ding, ci ni a tuamtuam, theology lam a la zong om ding maw, ei engineering ci dan a tuamtuam om ding, a hang tua teng khempeuh pen Pasian tung pan pai. Pilna pen Pasian tung pan hong pai hi na, tuate pen Pasian a dinga i sep theih kik ding Pasian in eite khuak hong pia maw, in i khuak tawh pen pilna i sin ding pen Pasian in hong deihsak. In siamna khempeuh, pilna khempeuh pen Pasian kiang pan hong pai hi ci-in kilangsak hi. Tua ciangin ah a banin ah Lai Siangtho sungah tua a tawma kong gen mite Daniel te i pilna a thupit dan, pilna sin. Jerusalem ah pilna a sin lo bang hileh Babylon gamah kimat tak ciang a dangte dana sala kiman ding ahi ve, ahi hanga pilna na nei, kumpi pan pilna neite teel ahih ciang amau kumpi inn sungah na sem kha pah maw, i pilna i a thupit dan. In bek tham lo in ah a tangthu ahi lo in ah Lai Siangtho mun ngiat sungah zong hileh Paunak a lian 4 a neu 6 pan 9 sungah zong hoih ka sak mahmah hong sim lai ning. Pilna nusia kei in, tua hileh siatna panin nang hong hu ding hi. Pilna deih in, tua hileh lungmuang takin na om nadingin hong kem ding hi, ci. Pasian in ah pilna i deih ding hong gen maw, in pilna deih ding, pilna nei le hang lungmuang taka i om nading om ding hi, ci. Tun i Lai Siangtho lam ahi lo leitung lamah en le hang zong pilna nei zaw deuhte i vuanguai le hi ei company a kuan maw, pilna a nei lo zaw deuhte i vuanguai zong kikim lo ahi ve. In nuntakna dan zong en leng nop ci zaw sam maw, in tua hi ciah pilna a thupit dan Pasian in i deih dinga hong gen ngiat. A banah hong sim leng, pilna na ngah nading a thupi masa pen hi a, na neih khempeuh na bei lawh zongin na zon ding ahi hi, ci maw. Pasian in ah pilna pen thupi bek cih bek hi lo in ah thupi masa pen hi, ci maw. A masa pen a pilna thupi, pilna pen thupi masak ding Pasian in deih hi. Bek tham lo in ah na khempeuh na bei lawh zongin na zon ding ahi hi, ci maw. Loan la lianga sang kah ding, loan, ei pau in ci le hang leiba lianga sang kah ding maw. Bang hiam cih leh pilna pen thupi masak pen a i neih ding Pasian in hong gen ngiat, Lai Siangtho sungah om ngiat hi in ah, eite in zong thupi i sak theih nadingin ah, i ngaihsut theih nadingin i biak Pasian in i laisimna tungtawnin hong ompih ta hen. Tua ciang a banah pilna deih in, milian in hong bawl ding hi, limtakin pom in, pahtawina hong ngahsak ding hi, ci maw. Tua ciang Pasian in a mite pen mi mawkmawk a om ziau ding a hong deih hi lo maw, pilna a nei ding, milian a zong Pasian in bawl nuam. A hang bangmah sin lo a om ziauna tawh milian kitung thei lo maw, in lai i sin kul, pilna i deih kul, tua hi leh Pasian in milian a in hong bawl nuam ahih lam zong kilang maw. Tua ciang a tawpna ah pilna in pahtawina le minthanna nangmah tungah hong tungsak ding hi ci. In hih Lai Siangtho tungtawn in ah i muh theihna ding ah Pasian in pilna pen thupi, a thupi masa pen a i koih ding Pasian in a deih ngiat. Leitung lamin en le zong, en le hang zong thupi sa mah maw, a hoih lam thei mah, a hang kizui zo lo, a hang Lai Siangtho in hong gen ahih ciangin ah i zuih zawh nadingin ah khangno ahi zong, nu le paten tate hanthawn ahi zong maw, i hanciam zawh nadingin ah hih Lai Siangtho simna tungtawnin i biak Pasian a telkim thei ciat dingin thupha hong pia ta hen. Tua ciangin ah hih kong tawp nadingin ah kong gen ding pen James a lian 1 a neu 5 a kimu in ah, pilna kisamna om uh leh Pasian kiangah ngen un. Mi khempeuh tungah Pasian dikin cing mahmah ahih manin hong pia ding hi ci. Pilna i sin tak ciangin ah ei le ei kimuang lo ding, ei hih theih banga kimuang lo ding ah Pasian tungah pilna ngen ding maw. Pasian i khuakte pen i zat ding, pilna i sin nading ah hong piak ahih manin ah pilna kisam ding cih thei ahih manin Pasian in pilna kisamna om uh leh hong ngen un ci ahih manin ah, sang naupang ahi lo a tuamtuam i sinna khempeuh ah zong maw, pilna Pasian tungah i nget a, Pasian kiangah thu nget, amah pen bang hiam cih leh pilna hong pia pa ahih manin ah amah kiangah a vek a i hun i vaite i ap ding, tua zong hong hanthawn nuam ing. Tun kei i muh dan hi leh inn lam ah bang hi leh sang a kizop zawh lohna pen ci ni, sang i man ciang a i hih ding om lo maw, kei muh dan hih ding om lo in i sep ban ding om lo ahih manin lai hanciam nading zong a hang om lo lo. Ahih kei zong i pil zong a pen scholarship kumpi ten huh cih bang om lo in ah sponsor i zon zawh a leh cih dan tua dan bek a kikah a zo hin, hih tengah zong live pan hong en sang a man tampi tak om ding, tuate zong thupi ing sa mahmah ing. A man lote zong maw, a hi ding mah hong telsiam ing. In ahi hangin ahi lam i tun ciang pen bang leh pilna om lo a, pilna kisam sia lo a nasep nading tam mahmah maw, sum ngah nading tam mahmah in, tua tengin pen khangnote kei muhna dan pilna a zop ding uh pen thupi sa lo tuam kei leh kilawm sa ing maw. In tua ciang a hih lam ah pen kei muhna khat leuleu, nu le paten inn khawng mawtaw khawng lei ziau in ah tate sang kah man lo in sum thalawh a kibuai maw. In tua dan hi lo ding, den a Lai Siangtho sung ah gen mah bang pilna pen a masa pen a koih ding maw, pilna i zon nading. Tua ciang nasem a hong om tak ciang a amau sang ah hong kah kik ding, pilna hong zon ding pen haksa kik ta, tha zong dah thei maw. In tua ahih manin ah tuni a kei kong hanthawn pen a thulu khangno le pilsinna hi in, ahi hangin ah khangnote bek ahi lo, nu le pa, khangno tua tun sang kihong kik ding, sang kah lai ding khempeuh ten zong pilna pen Pasian in hong deihsak, Pasian in a masa pen a i sin ding a kisamsa hong lah, Paunak sungah hong lah ahih manin tuate i theih nadingin hong hanthawn hi ning. Tuni a kei kong hanthawtna sungah genkhial paukhial a om a leh hong maisak un la, a hoih sunsun a om a leh zong a hoihsa bek hi lo in na maw, a kipan thei pah ding, a zui thei pah ding i biak Pasian in thupha hong pia ta hen. Tuni a kei kong gen ding tua teng hi inteh, lungdam. Lungdam peuhmah hi. Lia Kim Voi in ah eite a dingin hih banga khangno te bek hi lo in, khang ham khinte zong hi lo in maw, mi khempeuh a dingin ah pilna bangzah ta thupi hiam cih eite kiangah hanthawn nang mi manin lungdam hang. Eite zong pilna in eite a ding bangzah thupi a, ei minam a ding zong bangzah hong lamsang thei ding cih a telsiam thei tek dingin na Topa in thupha hong piaksak lai ta hen. Tua khit ciangin zong pilnate tawh, i biak Pasian hong piak pilnate tawh ama gam a zaisak zo thei ding tanu tapate i hih theih nang a, a sem zo, a kipia zo tanu tapate i hih theih nangin zong Topa in thupha hong piaksak behbeh lai ta hen, cin hih teng panin ah ken hong gen nuam ing. Tuni tak a panna pan a tawpna dong nong kihel theih man ung lungdam mahmah hi ung. Tuni nitak gukna ciang hong tonpih i biak Pasian min zong a thakin phat behbeh nuam lai hang. Ina ko hih banga no comment nong atnate uh hangin zong tha ngah mahmah hi ung. Hih comment te ka et uh ciangin ah mun tuamtuam gam tuamtuam panin hong mu ka hih manun zong nuam mahmah hi ung. Nidang a kong gensa mah bangun hih US sunga te bel ki-inntek ngaihsut ta ci mai ni maw. In ahi hangin ah a khatveina cin hong ente a comment hong atte pen lungdam mahmah hi ung. A zenzen bangin ah ei bang hih huih lakah kiho hi lo in ah, i biakinn sung khat ah kihawm khawm hi zen le hang pen maw, maithak mawkna ci-in ah kinei ding in, tua tengah no khat ciat hong kidingsak ding e maw. In a hiang tun hih tengah hi deuh pen tua dan hong piang thei lo mawk ahih ciangin ah, hiah comment hong atte pen ken hih teng panin ah maithak mawkna ci-in ah hong gen nuam ing. Nu Zen Kawpipi in ah Australia panin ah a khatveina hong en ahih manin lungdam mahmah ung, Nu Zen. Tua khit ciangin ah sanggampa Thangpau SP Sumo Zangkong Kawlgam panin ah khatveina hong en hi. Tua ciang Aizawl panin ah Piangpi JL ci-in maw. Hih pen na Facebook, na minte uh pan ah hong sam hi mai ing in ah maw. A hiang na vekpi pan hong kihel theih manun lungdam mahmah ung. Tua bek tham loin ah gamdang panin zong, Kawlpi, Kawlgam maw, Kawlpi pan khawl nuam. Tua khit ciangin New Zealand panin ah Pu Su Jian in zong nitak sim thang pia ahih manin hih teng pan lungdam hong ko behbeh nuam lai ung. Tua khit ciangin Australia, Malaysia cih bangin zong gam tuamtuam panin hong ki-en beh ahih manin sanggam u le nau a kuamah peuh tungah lungdam hih teng pan hong ko phapha nuam hi ung. Zing ciangin zong hih bang hun mah in ah nitak nai 8 maw, na mangngilh kei un la, na lawm na gualte uh zong zawn un la, hih page zong hehpihna tawh na share sak un la, tua hi leh ei Zomite zong khat le khat i kihuh theihna hi ding hi ci-in hih teng panin ah hong gen beh nuam ing. Tua leh zing ciangin ah bang dan hunte om ding hiam cih lawm Kikim in ah hong gensak ding hi ei. Zing ciangin ah khangno le tulai kha hun Pasian thu tangkona a nitak sagihna ding ta maw. A tawpna lam panin ah ci lehang nitak thum bek cian lai, nitak thum bek cian lai in ah zing ciangin ah pen tumging tawh Topa min phatna hong nei ding pen Tang Sangpi Tulsa pan hi in ah, tua khit ciangin ah Pasian min phatna la tawh Pasian min phatna ahi zongin ah ei a dingin ah hanthotna hong nei dingin ah pen Muangpi maw, Tang Muangpi, Indianapolis, Indiana pan hi in ah, tua khit ciang kim le paam san dan cih mate outlook tawh kisai, tua Christian health tawh a banban a i genna tawh kisai in ah a ban hong gen dingin ah tuni a a nawngsang sepsak mate lawm Lialian hi ding hi. Tua khit ciangin ah a zak nop mahmah Topa min phatna la hong sa dingin ah nungak thum hi in ah a minte pen gen nai lo ding maw. Bang hang hiam cih leh zing ciangin ah thu ngai leute a minte, a mite pen mu ding hi uh teh. Nungak thum in ah thum lasakna zing ciangin ah nungak thum in ah Topa min phatna hong nei ziahziah ding hi. Tua bek tham lo in ah khangno le summet bawlzia cih tawh kisai in ah khangno sungah i muan mahmah mate Pasian in ah thupha hong piaksak, khangno sungah Pasian in ah thupha hong piaksak ahi Dalmang maw, U Dalmang ahi zongin ah Tang Dalmang zong kici thei, Sia Dalmang zong kici thei in ah, aman ah khangno ta dingin ah aman thuhoih thumanpha tampi hong gen ding hi. Tua ahih manin ah zing ciangin ah nong kikhop khak loh ding pen dahhuai mahmah hi. Tua ahih manin ah thu ngen khawm in ah zing ciangin ah Topa sungah tha la khawm in ah, hun hoih hun pha zang khawm in ah, thuthakte ngai khawm in ah, lathakte ngai khawm in ah kithaksuah ding hi hang ci-in ah zing ciang a ding hun pen tua dan teng hi. Lungdam. Lungdam mahmah ei, zing ciangin zong hun hoih hun phate program te za thei ciangin ah lungdam mahmah hi hang, lawhhuai mahmah hi. Tua khit ciangin zong no teng khempeuh zong na vekpi vua kimu kik ciat ni ci-in zong hih teng panin ah ken hong sam beh nuam lai ing. Tua khit ciangin tu hun ap thungetna i neih khit ciangin ah Kimpu Seven in ah Kawlgam panin guitar tumna hong neihsak ding hi manin ama kiang pan in ah hih hong piakkhiatna Pasian kiang pan a paikhia siamnate pen maw, ei tawh hong hawmkhawm ahih manin zong hih teng pan lungdam hong ko beh nuam lai ung. Tu-in ah hun man lungdam kona le huam thungetna hong neihsak dingin ah Sia Khup Tawng in Tulsa, Oklahoma pan hong neihsak ding hi, amah a sam hi pah ni. Lungdam. Thungetna nei khawm ni. A vanglian tawntung kong biak uh vana mang Jehovah Pa Pasian, na hoihnate hong musak in tuni in ah nitak gukna nangma thu tangkonate khangnote adingin ka neihnate khempeuh uh nitak gukna ciang dong hong zawhpih na hi Topa, na tungah lungdam thu kong puak uh hi. A siangtho Pasian, a ithuai Pasian, kote adingin itna kip nei-in ka mawhnate uh hong maisak tawntung Pasian, na hoih nong musak semsemin na gualzawhnate tawh hong makaih na hih man Topa, a masan na min phat tawntung lai uh hi. Tuni-in hong kihel thei na tate khempeuh tungah thupha hong pia, a diakdiakin hih thutangkona nangmah biakpiakna hong kihel thei tuamtuam gam tuamtuam pana a om, hong en hong ngai na tate khempeuh a omna ciat uah nangmah hoihna thuphate tawh na makaih inla, leitung siatna a tuamtuamte tawh na kipelhsak inla, nang a thakin kizopna le nangma thu sungah lungmuan khamuanna a nei dingin amau innkuan mimal khat ciat tungah thupha na piaksak ta in. Tuni-in hih hun phate nong piak mung hong kigen thute khempeuh kote adingin nangmah tawh kinaina nangma min a hong suaksak ta in. Na min hong kiphat semsemna suaksak ta in. Late panin Topa ka hun ka vai khempeuh, phatna late biakpiakna khempeuh ah nangman thupha nong piakte lungdam ung. Tuate hangin ah zong Topa khantohna le nangma thu sungah picinna thuphate hong neisak lai dingin kong ngen uh hi. Tua bek hi loin ah ka neih lai uh nitak thum om lai ahih manin tuate ah zong nangma Kha Siangtho i pan tawh gualzawhna ka ngah theih nadingun le hih ka bawlnate hang un ah Topa aw, khangnote khempeuh, an nute pate ka nuntak ziate uh nangma deihna, nangma lampi a zui zaw sem ka suah tek theih nading uh utin le hong makaih siate a kipan Topa, ka sep uh a tuamtuam na khempeuhte nangman hong kepsak lai-a thupha nong piak lai ding le ka hun neih khempeuh ah nangmah nong paikik ni dongin ka upnate uh a picing zaw sem upna muannate ka neih theih nading uh le nangmah kong phat semsem nading uh a suak dingin nong ai ding muan dang suan dang nei lo ka Honpa ka Topa Nazareth mi Jesu Khazih minin na khut siangtho sungah ki-ap ung hen ung vanglianpa Pasian. Amen.